Amotoka nangun ejaso stage atupruchuna lolo kanu abearo ibuga soroti. Konyenu ichan alotok kesapotu koma meutu ajalakini derepane buoboete. Achonsi ni jari so amamu nakaloto wachuti. So no badum nede lakini kiara kunua de parta so mamdo ngejere tunu za so tawo toke dunje sada tu ana kira so tu ana motoka akinyete lukumikanya pakwa kanya so mamdo ne bol gyonya so tawo so alo so tawo na ne right kama pale kama za do kama mjamu sada tebe ngonda so tu ana badi alikanya re kwa ndro so akinyete mama tu ne poni Pado ili kusabugani mbone ngara kasoke da kinyete. Ubonge bela kinyete bere kwa kwensu bere tamya moto do bere so de pola dumini chebore. Inerto si derepa ni chieda, pone lo ipokito raichuru sa kech. Apeitengon mamedalo tok amotoka na chepon to sanelo wanani. Doe bunga tungana ne kedi tungana ni diupe itungiyare kwa. Bora mtu ngabala yana ngo. Akita kida polore be. Lukumnikanya pakwa takai nenchi kanyare. Dori tamni customers le bas customers tamaje chokite buru kedi kan. Egito se customers be bazi cheba check do si galinda do. Pamara vetlo to ni bore mames pamana wali kardida nyona jan reste yoro. Amamu apupe joko na raite jo tunga iche. Dumun je customer bala ti lukumnikan bala ti kanyare ko nen akinye te bere bone raika nya pakan. Iskolo binya takeja lo story sorot ke tungari kanyi bon. Mamberji do mutila kinye deda. Alotok luajasi keseti karikina kanwa yapa na motoka na nyoun. Ageuna nyona ngisanto mnado la tukoroji. Ten kapana mama lo stage ibame chai. Pupi nyerano. Nara kunga dolera kutunga dolera tipe mama de customers. Tiona do repo na lo zibale mama na customers ageuna do na tukoroji. Don kupana arkonga do na jinara ni wesa. Amotoka na kanyi bon koto mamotoka nwedo leta kaisare kes apot kopedosi anyo na bear oibuga soroti. Kanuka TV East Patrick Eteu kwa Muria.